Hola, yo soy Gaby y ella es Gabriela. Hoy vamos a maquillarnos como monstruo que le decimos que nos sigan, por favor. Bueno, acá tenemos todos los maquillajes correctos, pero solo falta un poquito de mostrarnos todo de negro. Cualquiera puede ser, o cualquiera lo. Decía se ponen de negro o cualquier color. Bueno, vamos a comenzar. ¡Pah! Salí a comenzar. Sí, vamos a comenzar. Vení. La primera que vamos a maquillarnos juntas, bueno, vamos a comenzar. ¿Cómo mostras? Está bien, yo me maquillo porque quiero. Pum, pum, pum. Ahí, dale. Con eso no son muy invisibles. Solo vale maquillarse con este. Hoy. Yo usé este para no. ¿De qué vas a maquillar? Es un secreto, ¿sí, chicos? Que nos vamos a maquillar en secreto. Mira ¿quién también se unió? Hola. La de Pulgas. Ay. Dale, a maquillarnos, a maquillar. Ella primero, porque yo no puedo ver. Dale, podemos comernos. Bueno, chicos, espero que les guste. Por favor, que le guste. ¡Pum! Mientras fui en la... ¿Cómo se llama? Claro, mi cabello está comiendo mi cabello. ¿Cómo se llama? Sofía. Sofía. Mientras fui a merendar. Para que nuestro video no quede kilométrico, vamos a empezar. Espero que les guste mi maquillaje, chicos. Espero. Si quieren, por favor, graben otro. Porque este no sirve porque si no, no ponemos más video. Esta es mi cabeza. ¿Cómo está quedando mi maquillaje? ¡Tarán! Un poco rosa para iluminar todo esta mostrada. Ajá. Y esta acá. Chicos, no sé cómo se está quedando, pero ahora la parte 2 con los ojos cerrados. ¿Qué estoy haciendo yo? No, mejor no, sin los ojos cerrados. Bueno, este maquillaje no será tan natural como esperaba, pero sí creo que le van a gustar. ¡Ven, maquillate, pudo! Te dejo que vos primero. No, juntas tienen que ser Gabriela. Ok. Dale, ¿Dónde está la maquillate. paletica? Dale, maquillate. ¿Cómo está quedando mi maquillaje, monstruo? Nada bien. Sí, parece que yo dormí acá por el viento. Para chicos que ya dormí en su casa porque estas lluvias no se caen. Bueno, ¿cómo está quedando mi maquillaje de monstruo? Toda mi cara roja. Vení acá. Oh, bueno. Y ya las juezas me están dando mi maquillaje de monstruo. Bueno. Espero que les guste mi maquillaje de monstruo. En serio, vení, ve tu maquillaje. A mí no es para copiarme. ¿Qué? A mí no es para copiarme. Ya sé un maquillaje ni yo no sé cómo se va a quedar, pero chicos, les van a encantar. ¿Dónde está el blanco? Ajá. Chicos, mi maquillaje se está quedando exótico. Pero el negro es más oscuro porque se queda monstruoso. La verdad, chicos, me falta mucho, pero si no me burlen de mí,
Que este no hace maquillaje tan real hermoso. Bueno, pero si quieren, si les gustan, por favor den like a este video. Vamos a ver como el mío. Y comenten por favor de quién es malito, de ella o del mío. No, monstruo que no tiene que ser. El mío va a ser un maquillaje natural. No, gracioso. No. ¿Qué color? Ah, el negro era, no. No le pienso el caso a ella porque su maquillaje está horroroso. Oh, yo soy la dueña del mal. Yo defiendo fuerza. Fuerza es mi lugar favorita. Porque tú eres lo que yo necesito. Y tú botas mi comida. Yo me parezco una villana. Fuerza come, fuerza evita todo lo... ¿En serio está bien o malo? Decime la verdad. Esperen chicos, un segundo. Está bien o malo, decime la verdad. Está bien o malo, decime la verdad. Es mi maquillaje. Porque está medio así, tipo. ¿Qué? Pero yo con el ojo bien todo por mi cara. En serio, decime la verdad. Estás muy linda. Está bien. Después lloras y nada para que yo no te di por mí. Mi cabeza y defiende el mal. No, hasta para no, vos no. Mente todo. Dale a uno. Yo voy a defender con mi fuerza y valentía. Con mi fuerza y valentía yo me defiendo toda. Te dije que votas a reírme a mí. ¿Qué horas son? No te. Las 6, las 5. ¡Ah! ¡Wow! Chicos, ¿qué pasó por mí? Chicos, ayuda, chicos, ¿cómo me quito esto? Eso es permanente, chicos, yo no me quiero quedar como la muestra del score. Anda, lavate, que le saluda a los amiguitos. Que yo ni le saludo. ¡Ay, Dios mío! Demasiado grande, no sé. Sal, lávate. Todavía no terminé maquillaje. ¡Ah! No te vas a asustar porque tu maquillaje está como un ángel de monstruo. Te voy a esperar con algo más horroroso. Ya parece como una muerta. Y con mi villano yo voy a estar. Para de saltar por la cama si quieres ganar. Yo voy a ganarte, yo tengo seguro. Para de saltar por la cama, te vas a caer. Yo estoy pintando toda mi cara de... Y tú te reís de mí. ¡Ay, qué lindo! Pero eres tú. Ay, qué rosa estoy. No más igual, más rosa estoy. Wow. Oh my el mundo se viene a mi lado. Wow. El mundo se viene a mi lado. Para de reírte de mí. En serio, yo te digo para reírte de mí. Porque yo soy hermosa, no significa que tengas que reír de mí. Ya mi cabeza. Yo sé que chicos estoy horrorosa, pero no pones más like. Ay, chicos, lo que me pasó a mí. Ahora sí, linda, sí, parece una villana de verdad. Ahora combinar con el color más que me gusta, el rojo. ¿Por qué no, verdad? Un color este.
soy una villana. Entonces no me manden más like, porque yo soy una avellana. Una villana. Soy una villana, villana. Toma, ¿Para qué? toma, por favor. Tiene con mi dedo ahí. Jala. Chicos, ¿cómo está mi magia? Intentábamos hacer un TikTok, pero por eso ella no puede hacer porque... Vamos a ver. Bueno, chicos, si les gustó mi maquillaje, solo den like, por favor. Chao. Esperamos en nuestro próximo video.